Aningkanvang asonthotsi pining lethot ta Badong ahavar arat chelangpet pen Minikur pen Badong arong kacheleng atovar kepan lapen tovar kapeklam asai kedeng padopon. Bangso atovar Hamren pen Badong ahavar kapaleji aphan kengpi lapen ajak thihek ajoine arnivang ta pharo pharo armu cheleng. Lapen gari motor anta bangso atovar pensi kacheleng. Bonta barla chala apor ahut ke akele inghan ke-ong lapen kanglitpik ajok kachelengji aphan pinnang anak kesung do. Laso ajok pini sitame Badong Local Committee ameipu Godson Terang pen japonsi havar arat atum thurpak pen tovar kapangthei lapen kevak nainai adim along an harlong kethok asai keklem padopon. Bangso kilometer isi bak doji kehelo atovar mesen iksip kelongji aphan abatai batai Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum aphan choningri dunpiklo. Bonta kechonangthek avelang pusi havar arat atum pen ningje. Labangso atovar ke lake dengpi atovar pulo. Ha phrang ahut pen an akesar arni kuku pen anta la akrongtin atovar ke lake Chiti tarik 5 tarik 6 lason ke aningkanvang klemponbomlo. Tangte lahei ta pepleng nangkok, lasi lahai gari motor khoros biros ado lahai akhoros ke konangtum kosonlo keklem ke? Konang lahai nelitum khoros la harlong keroidam hajat gari jangthu kethai aphan khoros ajat ke la methang chirung chirek pensi chopedorbom klemponbomlo. Ante nang aningkanvang ta laso atovar kememe lapuson theklong. Nanglitum la local MAC ba EM atum aphan nangtum chohangdunde pinlang ma, ma kehang hangdunbomlo ma? La tovar abahak ke nelitum aningkanvang mate arleng ethe vang aling seta alu seta pidunbomlo lapen hang ta hang-anbomlo seta non amat ke longlelang. Amatsi la aphrang phrang ahut ke ku nopak pen panchotpo la lekbuk lekvor lahai ta selamlelo lapu panchot ekeng pen aphan chotsi siklo non ahut gari motor keso ke-un-e chepon kedam kevang mesenji aphansi non ke la harlong kethap lapen lekbuk lekvor kapepleng lahai akam an seta klempon nangkoklo. Center isi don 123 arat akrongtin atovar alat sitame nelitum chihulat nangkok lasi nelitum don aphai chebaklo. Lapensi nelitum la Hamren jirlo phirlo vuki vuku mate keso ke-un-e kadokave kedam kevang kesung ajoine pensi nelitum lapu Hamren nangkesun atovar sorkar aphan tame chohangbomlo seta bang nangrapji mane seta non nangrapre kusta nelitum ke jirlo phirlo keso ke-un-e ta dorkar sot masi nelitum pini chingrum chingrum pensi Tata Mobile Home nelitum rabit kethokji aphan non ta truck pen horlong thap angbomlo. Laso atovar abang ke akeding abang ke kilometer isi sose che, 1.5 kilometer abang kom che. Lapen laso atovar dorkar pu abang ke lake nelitum jirlo phirlo keso ke-un-e pen danglok lapen hithi borwa dunji ta lake shortcut mate thihek atovarlo nelitum kedamji aphan lake Pinpo arong lo dak se Socheng mate Roha Rongbong pulo, so Roha Rongbong pen ladak Badong. Badong ta dak PMGSY a-road dolo. Ta so dak la nanglitong thekthek ako abangsi nelitum abang kesung-i lapen katorai lasi pini sar bang 16 chelangpet lapen nelitum party lahin lahin chipupe pin pen nelitum kesung rong kesung chochini lapen Team Karbi Anglong atum aphanta neli ahin pen choningri ingtunglo lapen akehaipi dak Amreng along local MDC akehaipi Sangpi Rina Terangpi baideo aphanta kachinghon pen choningrilo. Lasi dak arong ke keklem ta strong, kapehai ta strong, jat a-party le nangrul ta nelitum ke strong. Lasi ka-strong adim le nanglangle pute nelitum ke kosonsi keklem longla.